Ketemu lagi di video tutorial biru komputer. Pada video kali ini saya akan sedikit berbagi gimana caranya kita upgrade memori atau RAM 8 GB ini. Jadi tadinya ini laptop Lenovo yang seri G40, memori bawaannya 2 GB, akan di upgrade menjadi 4 GB. Kita langsung saja. Yang pertama, laptopnya kita balik, dan yang pertama harus baterainya kita copot ya. Nah, setelah baterainya copot, kemudian casing bawah ini ada baut 2, dilepas. Karena ini udah dilepas, jadi nanti tinggal didorong aja ke depan. Nah, ini letak memorinya. Nah, ini yang tipe G40, slotnya itu hanya satu ya, bawaannya satu. Jadi kalau mau upgrade ya otomatis harus diganti, yang 2 GB diganti 8 GB, nggak bisa ditambah gitu. Nah, yang perlu diketahui juga, ini tipenya DDR3 tapi 3 belakangnya ada L-nya, jadi PC3L yang 1,35 volt, jangan salah ya. Kalau yang 1,5 volt itu enggak cocok, begitu dipasang nanti ngeblank gitu. Jadi harus yang DDR3 belakangnya ada L-nya dan 1,35 volt. Nah, ini kita coba 8 GB, kita pasangnya sangat mudah. Ini dilihat ada tandanya. Nah, setelah masuk full, kita dorong sampai bunyi klik. Nah, setelah itu kita tutup lagi casingnya, dan baterainya kita pasang. Oke, kemudian kita coba. Ini bawahnya 2 GB. Ini servisan punya Ustadz Faisal. Kita cek apakah betul 8 GB. Ini Windowsnya Windows 8. Jadi kita di start, klik kanan, sistem. Kita lihat, nah ini installed memory dalam kurung RAM 8 GB. Oke, demikian video tutorial kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.